Ngeli xesha ndandisiba ndisamkelwa ngumzi wam, kodwa naku ndimi ndinkqonkqoza umasango umzi waboni. Uphuma njani umuntu ovalele kwezi ndonga zingenalo nolunye uphawu lobomi? Kwaloo nja ziyaluma, zakha zaluma bani. Akukho apho kunjani. Iintakumba zikhona phina. Ukuba ndenziwa inja, ndiyakusuka nam ndibe yiyo. Hayibo, anokwenzeka kodwa loo nto kum. Olu hambo ke ndandukulo apha, ndisisiwa ngapha nangapha, lwalundisa kwintsunguzi yobumnyama. Exakayo ke yeyokuba eli lizwe lethu litsha nebendilwela amalungelo oluntu kulo, lilo ngoku eli selindiginya ngokundiphatha gadalala nanjengotshaba. Kodwa ke ndafunga ukuba andizukuguzulwa eluntwini ngokomphefumlo nangokucinga. Mamela, khula ezompahla usinxibileyo. Utshone kwezo usiphetheyo. Ndabuya ngondiphathele iingubo zakho. Yes sir. Nangona mna buqu ndandiya ndisisiwa phakathi kude le kunoluntu, ndiye ndaqaphela ngokuya ndingena ukuba kokona ndidibana nelizwe endingalaziyo nendingazanga ndaphupha nokuphupha ngalo ngaphambili. Ngaphezulu ke ndandingazi ukuba umntu uphila njani na apho. Umntu uthini xa egagana nomvandedwa wakhe? Yengcinga eyothusayo kakhulu leyo. Wenzani xa uzifumanisa ukuba uphakathi kwabantu ababekelwe bucala eluntwini ngenxa yezenzo zabo ke phofu? Baza kuphatha njani na? Ndandingayazi ke ukuba bakuthini ngumntu ofana nam. Bendisilwa nesiqu sam, kodwa ndisazi ukuba kuza kuphumelela ubulungisa. Ndiyiqondile kwantlandlolo ukuba le ndikuyo indawo enabenzi bobubi kuza kuba kubi kuyo, kodwa ndema ekubeni okulungileyo kuthi eluntwini kuza kugqwesa okubi. Wanjiswe namhlanje kusasa ukusiwa kanjazi yaluma. Ubantu akasifanelanga sasihoko, kwaye ndimbonile uxheleke ngaphakathi. Nozi yintoni le nto uthetha ngathi lo muntu uyatyholwa nje? Ufuna ukuthini? Ufuna ukuthi ubantu netyala? Hayi nonzekayo, andithethi loo nto. Nazi into endiyithethayo. Ubantu zombele ngokwakho mnqinqo. Ngengamgxothanga umfazi wahambisa nomntana. Ebecimba abantu bazawucinga ntoni? Akho nto angayizamanga ubantu. UDora uphuncuke ezandleni. Ubantu ujongene nonyana wakhe, ujongene noDora. Bufuna thini? Uyive phi wena loo nto leyo? Ubantu bendixelela ingxaki zakhe. Utshone ezwaphi bomini balo mfo ne? Awusazenzi zakhe izinto, awusaphangeli. Khawundixelele ntosekhaya. Ezakho ke izinto ezikulindileyo uzawuzenza nini? Ezami izinto ndisazibekele ecaleni. Ndisajongene nalento kabantu. Kwaye ubantu ngumhlobo wam. Ndifuna ubantu athembe mna. Enozi, uyayiqonda phofu le nto yenzayo? Ufuna uthini ke ngoku? Ndifuna uqonda uba yintoni ikutsalela kulo mfo. Ungandixeli uba bubuhlobo kuphela, ngoba ingapha kubuhlobo le ndiyibonayo into. Ingaba mhlawumbi awunazi ezinye injongo? Wena umuntu umncede nxa bakho injongo. Sisi, mna ndicingela wena kuyo yonke le nto. Ndifuna iqonda into yenzayo nezizathu ezibangela uyenze. Andifuna uphela ukhathazeka ngoba uzawuphela usiza kum nxa ukhathazekile. Okay, ndiyakuva ke ngoku. Okay. Shona ntosekhaya, uba ufuna ndikwenze noba yintoni into. Ubona ndikukhaphe siye court, zawuyenza loo nto leyo. Okay? Okay, Nkosi wethu. Singavuka sizela loo nto xa selimfini. All right. Okay, bye-bye, sis. Okay, guys. Nabo lapha bonke bayasijikela ngoku. Ufuna ndithini? Iza nento ebambekayo, bungcina. Into sinokuthethela phezu kwayo. Andinawo yekhodi ndingenanto esandleni. Usaqhuthi naye kananto ibambekayo. Into bucinga njalo. Bungcina bukasaqhwithi buyabambeka. Uyithatha phi loo nto le? Uyamana lo mfupha ndetyala ngibana umgombeni. Ndive ngomgombeni uba eza results ezathe zibuyile kwaye zaliqinisa icase yabo. Zithini ezi results?
benze i-DNA profile yala sample. Bafumene igazi elabeliseyimpini yakhe lelikaDora. Yo. Enye into bafumene igazi, inwele, neskin fragments zikabantu phaa ekitchen likaDora. Sisiduty le nto. Ayiphelelanga apho. Yaba? Fingerprint records. Yaba? Eza fingerprints kwela boss olibulele iDora zikabantu. Kubana ngoku. Kubi. Uthetha uthini bakubi? Inyakanyaka le. Ko yonke lento ngibonisa yona. Akho bungqina bubambekayo apha. Kuzaba nzima ukukhanyela. Abukhanyeleki ubungqina. Uzawuthini ke ngoku? Uthetha uthini ba uzawuthini? Amelanga ukuthi siza uthini? All right. Sizawuthini? Well, akho nto sinoyenza ubungqina bestate busenje. Kufuneka sisebenze kula alibi. Yona nto sichathise ngayo le. Sawuqala phi? Well, kumele bakhona umuntu ambonayo kula cricket ngalamini. Ubantu ngumuntu oyazekayo obalulekileyo. Nabakhona umuntu ombonayo man. Kodwa kunangoku akho umuntu usengaphambili. Akhange sizame ngokwaneleyo. Thina sithi wafika phaa ngo-12 ecricketini ngalamini. Kwaye ngo-3:30 wayesephaya. Leli xesha kanye bulawa ngalo uDora. Well, uba sinoyiprova loo nto sigqibile tyala. Mna ndizayithatha phi proof? Sikuthi inyathafu apha. Hamba uyobanda fondini. Ufuna kusebenze mna kubhatale wena. Hayi. Inonsense lo ngixelela yona ke ngoku. Andinopolisa mna. Amapolisa ayenzile indima yawo. Awufuni uncedisa Jolela ne? Ndenza lento ifunekayo qha. Kwaye awukholela ubantu umsulu. Andinamsebenzi nabantu zathu mna. Into mandikuxelela yona yile. Ubantu zathu unetyala lokubulala umkakhe. No. Mina ndithi umsulu. Kwaye ubantu akakho njalo. Uba nguye obulala umkakhe ngubani ke? Lento kanye kufuneka ndiyiphandile leyo. Kufuneka ndibuyele phaa kuzathu. Mhlamba ngenza nenye into engenye. Funeka sifumane oyena mbulali. Uba siyenzile loo nto siyigqibile le case. Funeka sibatyhalele ukubeni bathandabuze. We must create reasonable doubt. Sabe sigqibile le case. Wena kuba usafuna ukukhekeleza apha ungayenza loo nto. Funeka kubekho umuntu osebenzayo. Uhambe kakuhle mhlekazi. Ubulise ubantu umhlobo wami. Ngena apha. Dibane nenye inhlavini efana nawe. Konto. Afude. Hayi. Ngoba abantu kuthiwa bayafana man. Awungoncutshe okanye ndiyaphazama. Ewe ndingu. Bantu. Ja. Ungubantu zathu? Yabona nje. Hayi, yaman. Hayi Mfundini man. Yabona ngakukholelo man. Khona sekwatshiwa Mfundini sinhlangane kwindawolohlobo. Hey, ezintwaleni ndanga. Ndikubonile beqoqodisa bengizisa. Khange ndikholelo ndanga. Ngokuqoqodiswa ke ihlo andinatyala. Ndanga andikuthandabuza. Wena ubekwa yintoni ke ihlo? Ndanga ndandigqwetha man. Siwabonakala izinto. Oh, ubusoligqwetha ngoku. Kanti ndinefama encinci ndayithengayo pha apho ndifundisela khona abantwana. Kwathini ke? Angaba banqanhloko Mfundini. Bakhona nasemaphandleni na? Yo, yeke ngoba uyazi Mfundini. Bechepe yafika pha yandityisa imali, izinto zajikela mna ngoku. Hayi man nange. Benisithi ukrelekele nje Mfundini. Hayi, ntangam. Khayeke masiyeke le. Kantsho man. Uqhubeka nongawo. Ngam. Zathu, khawuleza igqwetha lakho likulindile. Balungalo lo. Ewe man, khawuleza uze kulindile consulting room.
Ngemva kokuthetha nomfoko elangeni kwathi qabu kum ndatsho ndazala lithemba ndalibona igama lami lihlanjwa phambi kwamanqina. Kamla uzathu. Wona ngayazi uDoro bethandana nabani? Ndambona phakathi evekini. Ndambona ehamba nomfo othile. Babethe qelele. uDora yena wayephethe iibhegi ezininzi. Kwaye imoto babehamba ngayo andinalwazi layo. Lo mfo lo wayehamba naye wamvulela ibhegi wafaka zonke eza bhegi phaya ebhuthini. Bangena emotweni bahamba. And then kwathini? Kaloku ngithe bahamba bemka. No mfondini. Ndinike igama lamfo ohamba naye. Yho, gama lakhe andimazi. No. All right, wayenjani? Mandithi injena lento wena waye njengoba wayemile nje phaa kude wayeze ngomva eflathele. Zange ndimbone kakuhle ke ngoku anakuchazela. Damn it Zathu. Akho nto ikhumbulayo nje. Uyazi ukuba bonke ubungqina obulapha buyakutshonisa. Igazi lakho ligcwele indawo konke phaa kwakhe. Negazi lakhe lisezimpahleni zakho. Now, uyichaza kanjani njalo? Nditshilo nje kaloku kuwe ukuba wandihlaba kuba wayenomsindo. Okay, slowly. Unganxabi. Uweza kum ephethe imelo yaqonda? Inokuba le mela leyo wayeyiphethe wayithatha kwaphaya ekitchen. Zonke izinto zenzeka ngokukhawuleza. Ndeva nje kusithi nzi engalweni yagqithela ehempeni ndamphekuza ngengalo ke ngelo xesha ndizikhusela. Mhlawumbi ke ndamnqumba apha empumlweni. Ndaza ke ngoku ndamphakamisa kodwa andityhalela phaa kude yena etyhala mna kude. Xa ndithi ndiyalisula igazi lasuluka la ndiqaba ndonke igazi. Inxeba lawupha kakhulu mhlawumbi laya kufika ngolo hlobo phaya ekitchen. Andisakhumbuli kakuhle kuba yonke into yayiluzizi. Ingxaki yakho ke leyo bantu. Ndiza kuvumela njani ke mnye unika ubungqina phaa xa yonke into eluzizi engqondweni yakho? Uza kudlakaza usaqithi. Yakwenzela nakuxoki lakhe lakhona. Ndifuna usajeni umgompeni. Nangeko lacala mhlekazi. Sajeni. Ewe. Mnumzane usaqithi andiqonda ukuba sowufikile. Umgompeni. Mamela. Elityala ndifuna ukutshutshisa ngobulumko. 1. Ndifuna exhibits kaZathu. 2. Forensic results ngoku ndisifake ku-docket. Siyabana? Yonke into ndiyilungisile mhlekazi ibe siza kumtyoboza ngekaphuncuka apha. Mamela. Akukho mntu unetyala. Ndiyafumaniseka uba unetyala. Kudala ndisemthethweni. Kwaye apha inye into esiyifuna yinyaniso kuphela. Asosiko lethu ukutyoboza abantu bengenatyala. Hayi kodwa ngiqinisekile mhlekazi ngekaphuncuka apha. Zibuqinisekile. Simxinile. Zibuqinisekile. Inene ngenene. Kuba andifuna ukyibilike edakeni. Uyandiva? Ndiyakuva baba. Uqhwanyaza nje kwemehlo kungabangela ingqina liphazama enkundleni. Kwaye andifune mpazamane incinci konke siyavana. Ityala lokubulala asondlwane yanetha. Funa ingqondo. Inyaniso leyo mhlekazi. Kwaye kusekho ezinye izitatements ongekaniki zona. Ndiyazifuna phe ofisini ngomso ngenjixo kuxa. Onibonise ze exhibits. Zipha story. Masisiya ngapha mhlekazi. Enye into kuzafuneka zonke zithathwe zifake ku-court register yaqonda ke ukwenzela into yokuba zonke izinto zobaqalane siyavana mse. Ndiyama usaqithi uzayilungisa icase yakhe. Indoda egadalala leyo secwangcweni kodwa ukholelwa enyanini. Uba ukholelwa enyanini ke ithetha uba uzayiva inyani uba ndimsulwa ke mos. Msulwa kakade. Kodwa ndebeze nobungqina bungathandabuzekiyo. Uthetha uba Bangathini? bangandigweba beyazi uba ndimsulwa?
Ixhomekeke kuthi le into abantu. Ixhomekeke kuthi. Well, kuzofuneka ndiphinde ndibuye apha phamba siye court. Sesawugqiba. Oh, Bye. kulungile. Ndafana nexhwane elisuwa eqhelweni. Ingaba ukusweleka kwenkosikazi yam akwanelanga na? Ndazibona ndibekeke kwelo khondo okukwam. Ingxaki yethu ihlo sesicinga fama lamagqwetha aziyonke into la. Iwesi yonto basifuna zenze thina ngesithi. Kanti ke ntana izinto zibona ngohlobo lawo ekholisa bona. Nothi ngohlobo sibona ngalo thina. Mfundi, mna eyona ngxaki enkulu endikuyo yokuba andikhumbuli kwanto. Le picture benimele uba ndiyiwanika yona basebenze phezu kwayo anayo. Yazi ingxaki yakho ihlo. Ndiba wona uthetha inyaniso kuphela. Kanti ke kunzima inyaniso uyikhumbula. Funeka kwendawo ilibalayo umane uthuphe intwana yobuxoki. Uzawubona ke ibali lakho liyadibana. Hayi ndiqonde ke mfundi le nto ithethayo. Uthetha uba mfundi ufuna ndixoke phambi kwam umntu akholelwe. Hayi bantu. Le ndiyithethayo fundi uba inyani ixhomeke kulo mntu imameleyo. Bese mntu into makakholelwa okanye angakholelwa. Khumbula ihlo. Abantu alo babona ngendlela yimbi esingaboniyo ngayo thina. Hayi. Ndiyakuva. Kodwa mfundi ndiyaqomba xa sowuxokile uyazibuphelela phi? Kanti xa uthetha inyani uyazazi buphelela phi? Nantso kanye lento. Ingxaki yam sizosiphela okanye ihlo. Igqwetha lakho ulibhatala noma live ngawe. Bewaske wena ihlube lakho ulibhatala hothi nda. Ngathi ayazi loo nto mfundi. Ifonini khawutsho man. Yintoni into amagqwetha uzawuphuca ephethe ityala lakho. Ethe fona ungayazi uba iyawudigcinga phi imali ngomso. Hayi pho senifana ngisitsho nje ntangana. Ithi gqi apho ungayazanga khona. Ole? Ndiyakuva le nto ithethayo. Kangokuba nam ndincedwa njengomntu olapha phandle. Ukuba ibe ngekho, hayi njengenifana nompha ochutywe walahlwa. Lethamsanqa ntana. Iyo. Hayi. Ulangeni wayeluqhagamshelwano kum. Kuye wayesaze ndikwaziyo nendikufunayo. Ebeyazi imvelaphi yam, into eyathi yandinceda ke ukuba ndazi ukuqhubekayo. Tyhini, ha Professor. Ubekwe yintoni le ndawo? Ingathi intoni wena xa Ngomso yimina enkulu. Nditsho? Yebani? Esasigwinti siya siza kusivalela sithatha isitshixo sisilahle kude. Bani baxela kubani basisikwinto? Professor, utheni usakholela uba kanatyala? Undazelaphi? Uyazelaphi into endiyicingayo endingayicingiyo? Jonga Professor. Ezi degrees zakho nale mfundo nayo yakho azizomnceda laa mfo. Yebani? Unengxaki ngemfundo yam? Ufuna ndibe liqaba ndifane nawe? Ubuqaba bam akunandaba, into endiyaziyo. Laa mfo uza kudada kulaa mgxobhozo wejele qha ke. Yazi intoni? Unengxaki wena. And ufanele uyazi uba ngumgxobhozo. Uba laa mgxobhozo uchitha ixesha lakho lonke phaa. Chuyện, bố nói nha. Chuyện sống phi kia. Ai quên à? Rồi ta có ai cha được cái giá phá rằng lấy thì sao vậy? Malume. Damn it. Sokubona nangu utata kweli phepha. Hayi wena benza ukuxelele yaqa. Ufunani apha? Hayi kaloku uyakhumbula ngoku mamakho wemkapha wabheka ezulwini. Ndiyakhumbula. Ewe esithi uya phezulu. Uza kusilinda kona.
Kaloku utata kushiyeke enyuke esihla apha ephansi ephezulu elungiselela umama akho into ezithile. Ngoku kwafika abantu bamaphepha bathatha lo mfanekiso bawufaka ephepheni. Kaloku umama akho notata akho besaziwa. Uyaqonda? Kodwa ke into uzawufuneka siyenze. Wabona ke kwafuneka simtatazele utata akho. Bawasemazulwini siyawucela sikuthandaza. Sithi Nkosi yami bana lomntana bawo. Kanti ke nomama wakhe kulanda wahleli kuyo bawo. Ehleli canda uyihlanza sakho sasekunene bawo. Sithi msikelele bawo. Kanti ngamandla bawo sithandazela uyisewa lomntana bawo. Sithi mkhokhela phamba khona bawo. Mnika amandla bawo. Angalahlekelwa lithemba bawo. Ngegama lakho uYesu Kristu. Amen. Sakubeka imithanazweni bantu. Hey, ndiyathemba uyawusebenza ke. Nakanjani? Ndikuphelile impahla zakho ke. Ndizinikela security. Unomhle bese kulungiselela isudi yakho. Ndikuphathele nelekezi. Oh. Hayi ke. Sawudibana ekhotha qonda? Okay. Yeah. Alright, zaseni ukubona pha. Ubulise ekhaya va? Alright, ngizabaxelela. Yeah. Sabe ndilapho bantu. Sabe ndilapho for wena. Yema. Into ngifuna ngihlele nje uyacinga. Khayucinga ngoqona. Njengoba into izolunga ngo. Fana. Sikenda novalo ngathi yonke lento le izawe lapha kum. Ngathi uyicinga into ba ngomso uzophuma ngaphindi buyela. Into endicingayo. Ukuya kumfazi wami nomntana wami. Bantu. Khawulibale bona into yenzayo futhi. Sozenzeke lona na. Noma uyenze ngoqhaka uzikhuthaza ucinde ba into ezakwenza ubheke phambili. Uyazi ukuba benikwazi ba ukuthandaza ukuthwani na beniguquka ngoku. Ake ndala. Ngani ngokusenza lonke. Kodwa nathi Dali wezulu nomhlaba. Ndiyazi bawo. Andimelanga ndifumana ngaphezulu kwendikucelayo. Incinci nje into endicelayo kuwe bawo. Inyani qha. Ayikho enye. Ndifuna kuvele inyani bawo yodwa.